Kardom Nilimonjerong pipi pinibirta arjuponitha. Tili ara tatum non puanta lang bunga lang si chosok nang bomlang. Munit aham phangalong akinang sot nai laki melang lapen towar henlo. Bonta West KARBI ANGLONG Chinthong constituency arlo tili ahawar ara tatum non puta ke mesenalang longpon pelang. Pinpur me non ke khibom Chinthong constituency local MAC Prodip Rongpi Peneng an Ningkan Ingkoi MAC Mantanglo. Anjota kali non KARBI ANGLONG Autonomous Council along PHA Department EM Longloga Phita Amithang constituency arat mate alang phan MAC kapahai vek arat atuma phan lapuson kemisen alang ki pipon thek thedet abangki isimang hume melu. Bangso tili ara tatum non parivartan pu government atum kachi pupon bom ahuttame kache larmate kaching thoramu ketang pon pedet mate kelang pon pedet ma laso jok hudak ara tatum kijon alang pen chenglok chinglu chingthia phantame langbunga langsi non puta chosok nang bom la tangte komentusi hudak ara tatum kelong don poma lake KARBI ANGLONG Autonomous Council kachari atum lapen hudak local MAC tame kachelang pon akinang sot Lapen halapu lokacharli awar saitame kadure thekte kason lasila hayalong kelang chari ponpe bom pulo tangte noniprang KARBI akhe ko anma kapaprang donji alar ansose kapap hidunji angringlo Bicara men kosama tekte sinne Kana kelas mana? kelas sih nang men kosama miling tipi Dia import English teknik. colong vel ma Long vel hud pen. ahud hud pen Te sang keron ma. Adi dingolo apply nangro. Aprang nangron. Nong nangron relo hedi. Oh, Apply chulong vel nani chulong. tulong le. Sang pen daling ke alu avte. Eh, Nangro de. eh. Ente Soteng Dhenta constituency hawar prekjam kapachuntang asai CEM Dr. Tuliram Ronghang ari dengpen kangpupon Thereni phaikre sirkep arni Soteng Dhenta constituency hawar along kaching thor amo ke claim tangasai KARBI ANGLONG Autonomous Council CEM pen ingpupon tanglo sonsi indoor stadium pen chenglok kachelenga towar hehui ingpupon bangso along MLA Dorsing Ronghang pen chenglok MLA Bidya Singh Ingleng EM Kachirong pipi EM Khonsing Rong piatum chetong dun Bangsorat amai pi ke padopon along penang anrat atum BJP aphan ningka che thepena jong BJP along chingbe don ringti lapen bangso amai pi along MLA Dorsing Rong hangpen locharlia hemmate school ke piponji aphan chechak tekang Ceksulang so ICD center lada lakin gora poben ICD center ki pomong po pen ke kothar gui lo tabe laton di lakin gora poben ICD ahen ki pomong po la pende konsensi development scheme ek kuti tangka nang pido la so pompen so jeng neta konsensi ni la ke la tangke open stage no panielo ki pomong lo mon jadi kado kowe ningkan sida predolang ni asam ni sigi assembly long MLA ke manter ke so jeng neta konsensi fanlok ni kuti ini la lak thoke ba ho tangka ice cream ni wan piano La pente nili nang tumaphan Peneng Dr. Imonto Piso Sarma bang towar 3.5 atowar la kikila non le tuntianap ko matowar la son atowar si all Assam 30,000 kilometer tau Peneng ko Peneng 30,000 la pen 5.5 alang laso kiti mane 5.5 meter kiti laso na tawang lokta 2,000 kilometer asam lo ne konji lasi 30,000 kilometer pulangan je nilidum MLA konsensi kumda nai street ongket ba tiket ba ka kilometer ke long dungi pen lasi nili nang jumango mandube rongagola tu rongwe moda rongagola ba tu ben puro dak an rongwe na kali lada price sari tinggal madui la bage moneng ni karan bong nili state of the pen
nilitoa ng wipi ko si pinyane long nakita kakain ko. Lapen ketulang mandube tu silim kwa kilometer kontak tu ji halaman sotoa tane nilimone ni kangkong state so Philippines toa ng wipi ko si ini lantak kilo pelan par hilughat pen dak ini janganlah hati khuli ana sereng toa hala ada dikruno roy labangso atha lang utung podi malong dolong jekeran Kajironga National Park Bagori along Animal Corridor Amendment rong phorat kisung ke phonang Thereni Phaikri Sirkep Arni Lakhain Korathok Duar Bagori MSC constituency ke parlo Bagori area ke parlo along Sorkar pen ke pathik Animal Corridor mate Marat api kachelenga tobar kaparlo Karbi arong rong pho Sarkim Singh nararong Holiram Inglengarong Langtuk rong piarong Bochim Singh nararong Lapen Kamson rong pi arong la rong phoke Animal Corridor mate Marat api kachelenga tobar kaparlo ponpu chinisi kedam tang thang ni phaing korai si arni rat atum thor pakpen kachesong padoponlo Lapen ke abarim benting terang pen nangba chini dun atengke Golaghat district lapen Karbi Anglong district kaparlo Bagori ke do arat atuma phan pachini ne pin pen Sorkar atum kapathik pon mate kejong pon Animal Corridor kibi pon puta nang pachini dun Puthot pachini thu National Highway pen Karbi Arong 500 meter kaparlo lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen kikim pontang guest house ahem tun pisitami corridor parlo pontet pusi nang than pachini dun Lapen abaring benting terang nang kachuning ridon atengke organization atum nang chera donation te pusi choning ripon non ke khimom Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Bukajan MLA Dr. Numol Momin Lapen local MSC Forest Board Development Chairman Richard Tobi alang litum bangso corridor alam thia puthak kangsai dun ji aphan kachoning ri padopon pusi pherangke athengno nang pachini dun Kajironga pen risaningti Karbi Anglong News Niltum arong, niltum rata tunda chini nepin pasi, niltum arong pho, Holiram Ingleng, Sarmen Singnar, Langtuk rong pi, Kamson rong pi, Bachim Singnar la rong pho, ke Animal Corridor busina parlo delo. Amasi Animal Corridor arona teng pulong te 2019 api hem ki kim an ke phangno edi puta arondo apen 2019 api mangke methang medi pota long le rohita hem kim long le asana aron si lo asana aron lo pulang te ni tum mangke da long le pota record teng pulang te 1939 British sarkar hotan sini tum medi pota do non bangke lahaya along li land record document semua kan Karbi Anglong sedolo he jadi lana abari marong non bangke medi pota along li long tahem cikim long li punte ni mereka siksa lo sila kado alam Karbi Anglong CM ya matum hada alang tunda cini ni raja pasi ni tum dam si cingki cetan namlo ni tu maged dukesung alam ta cetanam erlo non ke nang pajogi ta non kedom council kerja agak hai tu CM ya matum fansi non ke ni thelo अच्छा